oi ni? Juju, bap-bei ma-bon lok, ecche ami olode ekkan update dibatte ecche. Very unfortunate incident oye idu Bangalore-ot Electronic City. Mizoramottun te idu ham gore. Ekko je company age, ei company bo ami dagot agi. Te electric short karone mane te mocche ba ama songsarottun jiyego hoboribo. Te sene ta je legal process age, sini do almost mane oyeni, mui icche do lumongi. Ama Ripon babu age, teyo sahajjo gocche aro, jikko nahi bohut jone sahajjo gocchon, jikko nahi tara loge agon. Te inikke incident bohut oye thai mane, hintu manuchchune mane hobor no pan hi guribak, hi no guribak. Bego first-e process ole tumi mane sinikke incident ole mane nuyo doreba, nuyo hissu FIR anakke guriba oi, report diba goi thana idu, hi oye hi noi. Te se poredi legal je process age sini mane guri para jai. Te ekke je amar Pulin Chakma Mizoramottun te idu ene mara pocchegi, tar family bore support guribatte ami do company bolo hoda hoi de, mane compensation dibatte, jittur pare support guribatte. Te tara torobottun commitment assurance don, ek di dino poredi mane haboj mane nigilibo, tara haboj nigilibo dibak siyan hoi de ami. Te aro ta pore mane 1 bojorotte salary dibak, ta nange gurinei, Pulin Chakma nange gurinei. Ami aro iyano request guri di, parle male ekkena mane aro, mane 1 bojor noi, bej aro di jaga aide. Te ekkan life-or mane jinghani, ekkan manjor jinghani do hono tenga loi, iye loi hinibar noi. Bohut mane mullo se jinissan hono mane cost tenga dibar noi, hintu yo tobu jittur pare mane chesta sahajjo gorana, siyan chesta ano torobottun hebo. Ecche Bangalore Chakma Society age, Bangalore Chakma Student Union age, aro jikko nahi idu mili juli thei ami duk sugot mane saji gorana. Te ei update-tan olode ami tomare dibar ecche, FIR ano oye, medical tara postmortem seni bekkani oi jiyegoi. Te mane tara sidu Mizoramot mane flight-e di padebak dead body bo, siyan ami tomare ecche update ditte ai. Patturu turu.